tham xwb tiag. Nej yeej tias nej muaj ib qho yuav ua li no, muaj ib qho. Rub tej nyuag no los mam tham los. Tsis los tej sawv daws sib sab laj kiag tias yog ua cas nej ua ces ua. Tej paub thiab, koj tsis ua ces cov no tsis paub dab tsi lawm. Koj tsis muab ib qho hlua coj pav rau ib teg ntiab toj hlua koj tsis pub tawm. Nraub laug na, txhov rau nraub laug na. Tus kwv los yog tus niam ntxawm no tes na, ob tug no yog ob tug yuav daws npe na. Koj los tsis tuaj, koj ua tij thiab na, koj los tsis me tus xwb, tib co tshuaj luaj hauv paus xwb na. Tuam vauv Tuam Tshauv no kom zaj dawb kom huv, kuv daws kuv phum hnub no mas fam tsis pub fam hnub no kom zoo tag no hnub no. Kuv daws niam Tuam Tshauv no lawm kuv daws hnub no nws ua neej nyob nim no vim rau qhov hais tias tsam nws tsis nco qab nws ua lus siab lus ke, ua lus dig lus duab. Kuv yog tsev Xeem Vaj mas kuv daws mas plam tiag tiag mus. Hnub no kuv tuaj cheb tuaj daws, hnub no kuv tuaj daws huv tib si, daws niam Tuam Tshauv no thiab tus vauv no, vauv Tuam Tshauv no kuv tuaj daws. Nim no kom tus niam Tuam Tshauv no ua neej nyob nws txawm ua lus txeej lus xuav lus siab lus ke vim tub rog tub ruam ntxhais toj ntxhais tuam me tub me nyuam tsis paub, txawm ua lus siab lus ke rau niam rau txiv lawm los hnub no kuv tuaj daws thiaj plam tau. Kuv tuaj hle ces tag nrho, kuv tuaj mas tsis pub fam li, zaum no mas pub kom ua neej kom kev txij kev nkawm kom ib ntaj kom nto ntuj ploog nto ntsig. Nim no tuaj tub kev txij nkawm kom nyob kom sib hlub mus, kom sib puag taw sov, ua neej nyob kom ib ntaj nto ntuj ploog nto ntsig. Zaum no tsis pub fam rau niam, tsis pub fam rau txiv, tsis pub fam rau tub rau kiv. Kuv daws tib si mus, kuv daws tau kuv sau tau tib si, daws tes dhau taw daws plab dhau hnyuv. Hnub no kuv daws mus rau ntuj hnub poob xa lawm teb hli kawg, mus nram ntuj sab nraum ub, mus lawm dej poob tog hnub poob kho, mus sab nraum ub tag nrho txij hnub no mus tsis pub los aiv tus vauv thiab tus ntxhais no lawm mog. Hnub no ces kuv daws dawb daws huv lawm, daws dawb daws zoo lawm ces, ces hnub no kuv hais li no na, tus qaib los qhia tau yeej hais li ntawd. Ces hnub no kuv twb daws ntawm tus qaib lawm thiab mog. Ces hnub no kuv daws ntawm ob tug me nyuam no ces tag nrho ib puas tsav yam kev tsis zoo, kev iab siab iab ntsws, kev lus txeej lus xuam, kev mob kev ntsaj, kev ntaub nyuj lub nra zeb nees lub nra hlau, ncauj plaub ncauj ntug ncauj xais ncauj lus sub deg sub tawg sub ntsha, nywj mob nywj tuag, daws tawm tag nrho hnub no mus. Kuv xa lawm ntuj hnub poob teb li laug, teb li hlauv ces mus kuv xa mus lawm ntuj hnub poob ces tag nrho yuav los aiv tsis tau me vauv Tuam Tshauv niam Tuam Tshauv nkawd zoo txij hnub no lauj. Tuam Tshauv no hnub no nws lub rooj nkaig rooj no los tsis pub aiv tag nrho txij hnub no kuv sau kom tu qab nrho tej ntaub mob ntawv ntsaj, tej ntaub mob ntawv nkeeg, tej sub dej sub tawg sub ntsha, ntaub tshoj siab ntawv tshoj ntsws no mas kuv ntov mus lawm dej poob tog dej hnub poob kho mus tag niam thiab miv txhis kom tus vauv Tuam Tshauv thiab niam Tuam Tshauv nkawd ua neej kom kaj li ntsis. Tas txiv, yog kawg, yog kawg, yog kawg. Tus twg qheb los yog koj tau tias. Yus los khib qhov no yom, es yog qhov no yog khwb dab tsi os? Hauv ko, hauv ko ces kuv hais li no rau koj. Uas hauv ko ces hnub no kuv yog yawm txiv laus, yawm txiv nyuj yawm txiv yawg tiag tiag. Ces hnub no kuv khwb hauv ko no mas kuv khwb vauv Txoov Saub, niam Txoov Saub, nws me plig txij plig nkawm, me hmoov nyiaj hmoov kub, ntaub noj ntawv haus yaj me ceeb pog, nplej liag qheb txhuv mos, qheb me plig txij plig nkawm kev sib hlub, kev zoo ua neej kom tawg paj txi txiv, plig nyiaj plig txiaj, kom puv vaj puv tsev, plig qoob plig loo, tus tub tus ntxhais los kom ua nim no los puv txaj puv chaw, plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv, ntaub noj ntawv haus yaj me ceeb pog mom nti ntso nyob hauv ko. Yog kuv khwb no mas me plig nyiaj plig kub los yog me nkawd uas ib me nkawm niam txiv no, hnub no kuv tuaj uas daws npe, hu tim koob tim npe, tim lub tim npe. Kuv ris lub mas lub khov npaum ncej zeb, tis npe npe khov npaum ncej tsua. Ces zaum no ib puas tsav yam plig nyiaj plig kub plig txij plig nkawm plig tub plig kiv yaj me ceeb pog ntaub noj ntawv haus nyob no tag nrho. Koj qhia seb puas yog. Kuv xav yog yog xwb lawm. No, kuv qhib no, kuv tsis yog qhib mob qhib zaj qhib xaiv qhib lus qhib ntsa tsis qhib. Os, kab ploj kev tuag kab ntsim xyab. Os, hnub no los luam ntuj thov daj teb thov zog thov kuv yog txwj yog laus, yog viv yog ncaus, kuv yog kwv yog tij na, kwv Txoov Saub thiab niam Txoov Saub, ntaub txij ntaub nkawm, ntaub noj ntawv haus, ntaub nyiaj keeb quav txwm, ntaub tub ntaub ki, plig tsiaj plig txhuv, plig qoob plig loo. Tab sis luag hais tias yuav rhawv kab rau mus, rhawv yuav tis npe rau luag hu. Hnub no muaj niam muaj txiv, muaj txwj muaj laus, muaj niam muaj txiv nqa lub nqa npe tuaj. Yog li no kuv yuav qhib kiag me kwv Txoov Saub thiab niam Txoov Saub na, plig nyiaj plig txiaj plig qoob plig loo plig tub plig kiv plig niam plig txiv los, tab sis sawv tsees los lauj, los rau hauv txaj hauv chaw. No lauj. Tau kawg lawm lauj. Tau lawm. Vauv Txoov Saub thiab niam Txoov Saub no, me plig txij plig nkawm cuaj pluag kom sawv sib luag yim pluag kom sawv sib txig. Zaum no los nyob dawb nyob huv, los zaum no yuav los nyob dawb nyob zoo, noj tsis tas yoog tsis nqes, tu tub ki los puv vaj puv tsev, los nyob zoo tiag tiag lauj. Qhov yog qhov tas ncej zeb zoo tas ncej tsuag tiag, zoo txhij zoo txhua lauj. Zoo lauj. Txiv los txiv coj niam, niam los niam coj tub coj kiv, tub kiv los coj plig tsiaj plig txhuv plig qoob plig loo los rau hauv vaj hauv tsev los rau hauv txaj hauv chaw na. Hnub no noj tsis tshab haus tsis nqhis lawm. Zoo lauj. Khwv tu tsiaj los puv nkuaj, khwv tsiaj los puv nkuaj, ho khwv nyiaj khwv txiaj los puv hnab, khwv qoob khwv loo los puv txhab, tu me tub me nyuam puv vaj puv tsev. Pub kom nyob dawb nyob huv nyob dawb nyob zoo. Peb nkawd mas, peb yawg hlob mas sawv tsees peb ho lawv foom loo zoo lawm. Hnub no mas sawv los kuv yog tij mas pub kom lub neej ntse ntub yam li kuv na, kuv nce toj koj, kuv yuav soj nqis hav kuv yuav xyuas na. Zoo na. Tam no neeg qaug dej qaug cawv tag lawm na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, tus twg tus qaug tag khiav mus tsev tag lawm na. Tshuav peb peb leeg no xwb. Qaug cawv kawg nkaus li lawm na. Es peb los sib ntsib li no xwb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov niam hlob txiv ntxawm tib si, peb los sib ntsib li no, peb ho mam sib ntsib dua lwm daim movie na.